Hola amigos, bienvenidos a mi canal Mecánico Technician RP. Mi nombre es Noel Matute. Voy a chequear o a diagnosticar, como sea, mi Toyota 2001 Toyota Corolla 1.8, el motor, ¿ok? El que le arreglé el motor. Y aquí anda este motorcito que, no, este es una belleza. Este motor, qué bárbaro, pero es una belleza. Yo lo compré mal el motor. O sea, ahí está el video donde les enseñé cuál era el problema, porque gastaba mucho aceite, tiraba humo como que si tal era a vapor. Voy a aprovechar ahorita para responder las preguntas que me han hecho de este motor, para ver si me regalan un buen like, se suscriben a mi canal. Este motor, pues invertí, como son tan buenos, muchos son muy perseguidos. Estos motores, estos carros son muy perseguidos, porque son muy buenos, pues, ¿verdad? Buenísimo, siempre y cuando que lo sepan cuidar. Yo pues lamentablemente lo agarré así mal, pero eso para mí no es ningún problema. Me han preguntado que cuánto he invertido. Eso es variable. Eso pues, digamos, dependiendo del país donde estés. Aquí en Estados Unidos pues las partes son caras, más para este motor, que es un motor japonés. Son bastante caras, y no, eso va dependiendo lo que vayas a hacer. Que yo le hice un overhaul. Le puse pistones nuevos, anillos nuevos, cadena de tiempo nuevo. Mandé a rectificar la culata al machincha. Le cambiaron sellos de válvula. Le hicieron el boya. La cepillaron. O sea, todo completo. Yo lo que quería que este motor quedara como nuevo, y así quedó. Entonces le cambié la water pump, le cambié la bujía, la serving bell, todo lo que es necesario, que por eso pues invertí buen dinero. No les voy a decir cuánto, pero sí es un buen dinero. Van a decir, mejor hubiera comprado otro carro. No, papá, estos carros, estos vehículos, olvídate, son bien perseguidos, son caros, como les digo. Bueno, entonces eso es variable, amigos. Todo lo que me han preguntado es variable. Eso dependiendo. Y eso fue lo que yo las partes que le puse a este motor. Y este motor ahora lo ando para arriba y para abajo, este carro, y no me gasta nada de aceite. Pero ahora tengo un detalle. En el momento que hice el motor, yo no bajé el motor, ok. Yo no bajé el motor, yo lo hice así como está. Solo quité la cabeza, el oil pan. Yo sé cómo hacer el trabajo sin quitar el motor. Cambié los main bearing, también cambié los main bearing y los connector bearing, que vienen siendo los metales de biela, los metales de bancada también, ok, sin quitar el motor, ok. Entonces el detalle ahorita de esto es porque cuando meto el clutch hace ruido. Como en ese momento yo no bajé el motor, no cambié el clutch. Ahora si ya el clutch se dañó, hace un ruido, y estoy chequeando qué es ese ruido. O sea, voy a ver si es el clutch o qué es lo que está pasando. Ahorita le arranco el motor y van a escuchar el ruidito que hace. Como pueden ver, ahí tengo puchado el clutch, okay. Ahorita me la voy a ingeniar para irme enfrente del motor, porque solo estoy yo, ok. Pónganle cuidado, ok. Como pueden ver, no sé si me van a escuchar, ahí tengo enflechado, hace un ruidito que parece pajarito, un ruido extraño, okay. Ya quité la polvera y ahorita les voy a enseñar cómo lo pongo enflechado.
cuando uno está solo pues se la tiene que ingeniar, ¿verdad? Ok, ahí está, puse ese desarmador y ahorita van a escuchar el ruido. Pueden escuchar, se oye poquito, miren cómo vibra. Ok, escuchen el ruido, a ver qué opinan. ¿Será el motor? ¿Será el tension? ¿Será el motor? Okay. ¿Cómo se oye ese ruido? Es un ruido extraño. Cuando uno ya tiene la experiencia, tiene conocimiento, yo estoy compartiendo mi conocimiento con ustedes, mi experiencia de muchos años. Estos ruiditos así yo no los puedo, no importa la marca del carro, no importa si es troca o carro, yo no los puedo, estos ruiditos. Nada que parece que fuera la mujer de mis dedos sigue como enfrente, ¿va? A ver, wow. ¿Será la que del tension? Ajá. Ajá, ahí lo tengo puchado, ¿ah? Hoy se escucha más fuerte, ¿ok? Pero observen algo. ¿Dónde está el ruido? ¿Ah? ¿Ah? Interesante, ¿no? Aquí viene lo bueno. Ok. Ya les voy a enseñar algo. Ya no está enclochado, ¿ah? Ok, ya no está enclochado. Voy a enclocharlo de nuevo así rápido. No lo van a escuchar porque yo estoy aquí dentro del carro, pero ya lo oyeron de todo modo. Ahí cuando suelto el pedal se quita, pucho, sigue. Ok, bueno, ya escucharon, ¿verdad? Ahora, ¿cuál es el paso que sigue? Bueno, ahorita vamos a inventar algo. Déjenme inventar algo, déjenme analizar, a hacer un poco de memoria, a pensar bastante de mi experiencia anteriores de los problemas serios que he pasado en esto de la mecánica. Cuando uno dice analizar, pensar todo lo que las posibilidades que puede hacer, pero aquí lo importante es llegar al punto, llegar a la clave, llegar exactamente el punto donde está el problema. No es que yo sea perfecto, pero se trata de analizar el problema, ver dónde está el problema. Ok, voy a hacer algo ahorita. En este momento, como pueden ver, lo tengo enclochado, ¿cierto? Te les voy a enseñar. Ok, está enclochado, pero el motor está apagado, ¿eh? Ok, pero vuelvo a lo mismo, hay que invertir en herramientas. Ok, aquí como pueden ver, el clutch, la parte del clutch está quebrado. Ahí tengo metido la cámara, okay, el alambre que va del osciloscopio, la cámara, como la quieren llamar. Okay. Entonces, para mí, a mi experiencia, lo que está quebrado es esto, el centro, lo que estoy viendo ahorita ahí en la cámara, lo que estoy viendo es puede ser que esté quebrado o puede ser que esté quebrado porque es el clutch cover, este es el disco y ese es el flywheel. Ok, entonces yo sospecho de ok, cuando pucha el clutch, entonces ya sabemos que la prensa pucha para adentro. Normalmente cuando se oye ese ruido se quiebra esta parte de aquí, lo del centro o esto. Ok, pero lo que yo veo aquí en la cámara es el clutch. ¿Por qué? Porque está enclochado ahorita. Como estoy solo,
pues no puedo estar allá adentro puchando el pedal y metiendo para que miraran el movimiento, ¿cierto? Entonces eso es lo que les quería comentar. Pues aquí no hay duda, aquí está claro que el clutch es el problema. ¿Ves? Aquí no hay duda. Pueden ver el montón de rebaba ahí, montón de rebaba que tiene, como pueden ver. ¿Ves? Déjenme la muevo para que lo vean. ¿Ves? Qué bárbaro, cómo está esto. Voy a tener que parar este vehículo. Bueno, así pasa. Voy a tener que andar en la bicicleta. No me va a quedar de otra. ¿Ves? ¿Ves cómo está? Y más aparte tengo otro problema. Este radiador es original. Este radiador nunca ha sido reemplazado. Y ya está empezando a liquear por el tanque también. ¿Ves? Ahí está. Y no lo puedo andar así porque si se calienta, está frito, se va a torcer la culata. Buenos amigos, espero que les haya gustado este video. Si comenten, por favor, palabra técnica, Spanish, English, don't matter. So, espero que les haya gustado. Y voy a ver qué día lo quito. Y si tengo la oportunidad de grabar, lo voy a hacer. No me va a quedar de otra más que cambiar el clutch. Espero que les sirva mi experiencia. Este video se trata de aprender todos los días, de aprender la experiencia, estudiar, comprar herramientas para seguir adelante. Bueno amigos, saludos a todos y vamos a ver qué pasa. En el nombre sea de Dios.